Padova. E dunque, per la formazione di Curiò. Pasa l'ataco di Capanova, punto. Eco, el 7 Capanova. Eco, vinse el mani out. L'ataco del centro di Ceccapaola. Vinse con l'ataco di L'ataco vincente di Arriva. E vinse l'ataco dela Nona Libero Curiò, el punto dela selezion. E ancora, 21, Giulia Ferrari. E arriva! E voglio sentirlo tutti insieme, l'ace di Miriam! E arriva il monster block che chiude la partita, il terzo set di rimonta! Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.